أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين قال ربي أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي
ayah. Qala ayatuka alla tukalliman nasa thalathata ayyamin illa ramza wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashiyyi wal ibkar wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in dzalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhul masihu Isa ibnu Maryama wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Sadaqallahul azim.